Ya, selamat siang. Ketemu lagi dengan Romi Elektronik dengan YouTube-nya Romi Elektronik. Sekarang saya mau review kulkas tipe 190 dari merek Aqua. Ini merek Aqua mungkin udah pada tahu ya, dari Jepang. Ini tadinya merek Sanyo. Di 190 itu varian besarnya. Ini bentuknya ada tempat telur. Jadi kalau di kulkas-kulkas biasanya tempat telur di atas. Ini ada di urutan kedua. Ya, jadi dia di sini agak lebar. Ini bisa seperti bumbu-bumbu yang di botol, saus dan yang lain-lain. Ini buat botol kecil. Ini terjangkau ya harganya. Emang sedikit lemer untuk bahannya, elastis ya. Dibilangnya tipis ya. Dia punya harga yang benar-benar ekonomis. Bahannya tipis, raknya ada 2. Ini pengaturan suhunya diputar 1 2 3 ya. Terus ini knob freezernya. Jadi kulkas yang lain mah seperti merek-merek Polytron apa segolongannya itu biasanya pakai tutup. Kali ini pakainya ya, jadi kelebihannya kalau pakai freezer box ini, kelebihannya dia tidak nempel di es ya apabila masuk di sini tuh. Tapi kekurangannya dia agak lama untuk menjadi es. Kita balik lagi ke bawah, lumayan besar. Nah, satu lagi kelebihannya dari merek Aqua itu, dia itu ke belakang. Nah, jadi jeblos ke belakang. Ini buat naruh ikan, daging. Ininya tempered glass ya. Tempered glass. Ini untuk mesinnya, kita lihat bagian belakang. Oh, untuk bagian bawahnya ada penyimpanan. Ada penyimpanan, jadi kayak laci ini. Nah, sebentar ya, saya sendirian di tutupnya. Jadi ada laci di bawahnya. Ini bisa penyimpanan ya, bisa penyimpanan HP seperti kerupuk yang benar-benar kering. Ya, tidak dianjurkan juga sih naruh makanan di bawah. Saya mau tersebut ya. Ya. Jadi kelebihannya bawain untuk dibilangnya low running, jadi dia voltasenya sangat kecil, lebih stabil daripada merek lainnya katanya itu. Dia adalah kita lihat bagian mesin. Sini dia bodinya plastik belakangnya. Nanti untuk melihat suatu produk itu biasa di barcode di belakangnya ada. Ini tipenya AKR 190. Dan untuk kelistrikannya kita lihat bisa di sini. Ini arus listriknya 0,57 ampere. Kapasitasnya 162 liter. Berat bersihnya 25 kilo.
Biasanya kalau untuk kulkas kayak gini itu sekitar 120 wattan ya, nggak terlalu besar, tapi tegangannya harus pas. Dan untuk mesinnya dia kebuka kayak gini aja ya, jadi nggak ada pelindung tutupnya. Emang kulkas sekarang pasti rata-rata terbuka, menghindari overhead atau kalau panas mesin. Ya, sampai di situ informasinya, dan jangan lupa subscribe Romi Elektronik channelnya biar banyak nanti informasi tentang elektronik terbaru, review-reviewnya ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.